Hello everyone, thank you for joining our Feista residence. Sunshine, sunshine, sunshine. I think I found it now. What I've been looking for is in the beautiful. Nindot, no? Ay mo yung Gilbert. Now ni yung Gilbert, ate. Everything I want might be a miracle. I know I'm never coming down. I don't gotta worry about a single thing. I can feel the light coming down on me. Burang si Wia. Si Wia, bitaw ko rin. Burang si Wia. Buntis na ba si Wia? Buntis siya. Nanay baby. Ay, happy fiesta, te. Ano naman ate? Ate, tanawan niya ang portrait nila ni Mama o ni Papa Danil. Akong tanawon. Ate, oh, tanawa. Ate. Tanawa, ate. Talaga, ate Shirley. I got sunshine. What can you say, ate? Kita Daniel na. Urang magsikuan tapos si Bandam. Bandam. Nahi mo ng bandam. Sige! Ano sa magina sa kanaging nana rin mo? Oh. Ano pa magina kay edit na na. Baby! Kasi may pangalan sa baby. Si Amara Luis. It's so incredible. I'm finally letting go. Up, up and away, yeah we go. I found my flow right on time, and now I know what it feels like to shine like gold. Up, up and away, yeah we go. I don't gotta worry about a single thing. I can feel the light coming down on me. Sunshine on my face. Fiesta! Got sunshine on my face. Fiesta sa... salamat sa pag-aring. Tapos tayo mga tao tayo. Oo, syempre. Like and share tayo. Oo, salamat. Chubab, ang portrait at chubab. Usay mo masulti, ani. Masay masulti ni mo. Look. Oh, lagi. Nindot lagi ni pagkakuha day. Kami nagkuha na Inday. Siya ka siguro. Oh, sige, send lang na ako inyong picture. Oh, send lang na ako ang picture. Pwede ni Bibi or sa ako ang messenger. Liwat kay Papa na ako day no. Mura lang ko nung si Fernando or Engelbert his papa. Nindot sa pagkakuha. May no, kay ganahan ka, chubab. No, nindot. Lagi. pag wedding nila ni Mama ba og ni Papa Danil. Oh. Nya gi-edit nako. Imo ning lulo dig lula. O gipa-edit nako, ate. Pagkasal ba? May na marang-arang na kay anggid-anggid ang naong. Nandutan na kate. Salamat. Yang pulos buko na liwat na sa naliwat ka sa buko. Mga kulot oh, mga kulot og hair. Pero si Papa straight hair man. Oo. Mm, Siguro asi. Ano ba? Kulot mas mo ba? wavy. Asa ni ibutan nimo? Ikaw ma makakita ko nga ni ma. Ano mo ilay? Ako gipa-edit mo. Yung portrait. Yang mama ni. Kana maanggid-anggid ang naong makuha madadara ang naong jud. Saya ko. May pagkanaw ka. Ay mo. Nagmamali mo na ha? Asa man na.
Among mga naon. Ate, magkuhan makaka, ate. I got sunshine. I got sunshine. I gotta let you know. I got sunshine. I got sunshine. I got sunshine. I got sunshine. Amin! Yay! Amin! Is